Kuv ua si xwb mas. Koj nqhis nqhis pob thaj puas yog? Nqhis heev heev tiag. Muab muab npam noj tsis tau ne yom. Thaum twg zoo zoo npam hub mam noj na. Muab muab npam, hnub no nyuam qhuav ua si nyob. Kub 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 ob hmo qhov muag me tas lawm lauj. Los khi plaub hau puas yog? Los koj khi kuv plaub hau os. Los koj khi. Tij laug mus ua si los tij laug? Tij laug koj mus ua si los puas yog? Hnub no ua si los lawm yom? Hnub no peb mus ua si os. Peb zoo zoo tas lawm peb yuav mus ua si vwm. Peb txhoj txhoj, peb nyob tsis taus yom. Zoo zog los mus ua si xwb. Mob mob npas.